adup hpung masha ni yawng, dai ning 2018 ning a family retreat ngu ai anhte dinghku masha ni a n-gun awai hpawng, shara hpe e, ndai shara kaw lata da hta e, dai ni anhte yawng shang lawm ga, anhte ndai kaw e hkrum tsup nna shada kanawn mazum ai lam, n-gun awai ai lam, anhte a kashu kasha ni hpe e n-gun shaja ya lam ni anhte galaw na re majaw gaw, anhte yawng kabu gara let hkyen laja nna shang lawm sa wa ga law ngu hpe yawng hpe sawn shaga hku re law. Shadang la grai n mai dinghku hta, shi num mung lawm ra ai hkyap ai lam rai, rap ra lam hte dinghku hpe. Anhte Htung nga gaw, Sheridan kaw na Region South kaw de, hpaji dap kaw na hkyen lajang ai hte maren, shara san hte de, rai ngwi pyaw grai simsa ai shara de, ndai maga de gaw, rai dam nang e hpa leng ni hte hkrai tsawm ai bang ai, maga de nga ai de, maga hte ndai de gaw, rai pyaw ai hte hkra hkra galaw na ai, hpa shingdawng ni hte mung, galaw na na ma ai de, yup bawng mung, rai hkra hkra galaw na ai, hpa lum ni hte malang ta ma shi nang, tsawm sha galaw na ai de, zing hka zing lawng mayu ai rai mung, hka lawng du hkra mung, shanhte ni bang da ya ma ai de, dai majaw, yawng sa du hkra, hkyen lajang na shagun wa ga. Dinghku hta shada tsawra myit rawng yang, dinghku ngu ai lachyum hpring wa, shada lanu lahku hkungga myit madu, shada chye na myit hte myit tau let law jau yang she, dinghku a lachyum hpring wa na, shadang la grai n mai dinghku hta, shi num mung lawm ra ai hkyap ai lam rai, rap ra lam hte dinghku hpe gaw de, yaw tim yak tim, Karai hpe chye ai, sumsai myit man hte rau jawm gun hpai, dinghku a lit hpe matam masham hte dinghku hpe gaw de, nsin nhtoi madu hta manoi ai, shakawn nsen galoi mung n sim ai, lachyum hpring ai dinghku, shakawn nsen galoi mung n sim ai, lachyum hpring ai dinghku.